E Arkanor zobuk ól, onoráre e hotán hoiyóre bidai loito sair, aññí aijja mori né háilla mori biccár nái, onoráre e hotán hoitó somora, e Arkanor zobuk ól, mone raikkó, mone raikkó, mone raikkó, mone raikkó. Zeilla dami bedami, konkor balu, cemot dami bedami, doro norom biniyóre bilding boinné, Arkanor zominor doro asé dé, norom asé dé, unore gorib gurubare tuáñgorottu bukot luwa foribó. Bukot lo. Doro norom gorí tuáñgor beggún mili ek awaze zoror fuçar dhoilla ettefakor sáñte zettór maze naraye tokbir ostor loi moidanot lamiyóm, beiman ól táibo né gat golibo goi? No buzó falla zonra? Kiyá en hoilé, incáallahul aziz, onora e hotá mone raikkó za, e hotá mone raikkó za. Ki? Añáttu hotá hodún beci aiyé, onora fúniba né? Onorattu gom no lar falla? Mato na ze? Itattú gom no lar falla? Aram óiya. Ite dóno zure du aram. Onora mithai sino né? Mithai, mithai? Na doa. No sino? Mithai go Bangla ma piyo mi sui chocolate. Añára Rohingya hotát hoó de ki? Mithai. No buzó? Tawa, tawa. Ki ze? Mithai. Iya. Añí mithai gal loi sabai mon mora hái félai faribó na? Mithai? Faribó? No faribó? Very good. Faribó? No hoó kena? Ene sabai hái de saile faribó na? Faribó. Aiyó. Ice cream sino na? No mato. Ice cream, ice cream. Ice cream no sino? Ice cream mithai dhoilla sabai hái faribó na? Kiyá? Thánda de, thánda nái, normal gorí felaiyum. Normal goríle faribó na? Kiyá? Ehe, faní no, ebbe gom asé. Ehe. Thánda de no, normal gorí felaiyum, óidde no né? Ebbe gorom gorí felaiyum, toó hái faribó né? No mate. Faribó né? One waz buzón né fúnodde? Faribó né? Kiyá hoó sai? Kiyólla hoó fare né? Ice creamor bútore ekkán ki asé? Dholu asé, haim asé. Sabai mormora háite saile mottor dholu yián loi uth fari zaibó goi. Gal eñra zaibói, thík né? Mató na de? Hé? Bái o dustó ar buzurgó, Arkanor zobuk óle, juan óle, yut óle, sára duniyaire mesej do, mobailor kuna sibi hoói do. Ki? E duniya, Arkanor juan ól, mithai no, mithai no, añára Arkanor juan ól zuna zun ice cream, thík né bethík? Zeén ice creamor bútore dholu asé, haim asé, Arkanor juan ólor bútore la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Arkanor juan ólor sinar bútore ki asé? Ki asé? Dholu asé ná ki nái? Mató na ze? Ice creamore sabai háito saile zeén dholur dara gal fari zagói. E duniyar beiman ól, AA hoó, LLP hoó, folona hoó, dosona hoó, saya sura hoó, boice muji mi online hoó, ute hoó, ite hoó. Incáallahu taala, añárare mithai buli no thari, sabai hái no faribi. Añárar bútore dholu asé, روح زری من من مگر که پای آهنی دارم، چه می‌دانی که در باطن چه شاه همنشین دارم. Thík né? Añára mithai né ice cream? Hé? Mató na ze? Ice cream bono. Mithai no boniyó, mithai no boniyó, mithai bono dóile. Ortát kolima zodi arai felaiyó dóile, ene ze mithai boniba né ice cream boniba? Iya, añára mithai boni ná ki ice cream boni? Mithai boni giyó goi, bái ó. Lamin Yamal edde Messi edde Ronaldo hoilé, no buzó, Mbappe hoilé fallai fallai, raitor nicir maze gúm no zai, bol kéla zai failla. Thík né? Hé? Aijja bout bosór baade añár aziz cóñço bái Hamidullah Madiye beci duk gorí ekkán waz fura diye, uira ar hozon ai faijjó. Mithái boinno né náki aiskrim boinno? Hé? Mithái bonodde bái, suñe hái félaibo. Buijjó né nohó? Iín añár mesal monot raká foribó zonattú. Mithái boinno dóile, kolimattú át dúi félaiyó dóile, kela mori zargói dóile, girostór andaz buzí súre hát bar bañdé, thík né? Mató na ze? Bilai, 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 bilai. Ó, ar ato hotá buzí no zargói diya. Bilai deile undur dagói né? Mató na ze? Dagói né? Ze bilai deile undur dagói. E bilai ibáre kiyólla dóra de, bilair galor maze cíyari dat asé, thík né? No mató? Cíyari dat asé. Etolla undur dagói de, ze bilaire girósse mariyóre keñir bái di félaiye, fúana mas sur goijjé de. Ki sur goijjé de? Bilaiye ki sur goijjé de? Fúana mas sur goijjé de. Óro bouwe dóijje dóri bilaire ekkú añsar mari ki báñgi félaiye? Íba se surar, ikká ikká se surar lori no fare. Ekkú bare añsar marar maze, façar maze bari háiyore cíyari dat báñgi giyói. Ki báñgi giyói? Cíyari dat báñgi giyói. Cíyari dat báñgi giyói de bilai sular fisóttu cítkale oin fúar. Ki fúar? Oin fúar. Góror maa óle bát háiyore añçá bát kúdun no buzó, sular fisóttu deta giyói. Bilaiye undure háito háito sáñti thaimot bilaire deki dhorar. Aái no farer. Immot gorí bilai uggúa aiccé, undur uggúa aiccé. Aiyóre age bát háibar agottú, saiyó ze, bát háibar agottú bilair lessá dóri than maijjé. Than maijjé. Than maijjé de bilai lori faribó né? Kiyá? Kiyá báñgi de keñil? Kiyólla añsar maijjé de? Fúana mas sur goijjé de, añsar maijjé de. Fúana mas sur goijjé de, añsar maijjé de bilaire. Lessá than maille lori fare né? Mató. Zettót lori no farer, undur zaite duñri zaiyóre dóba di bilai ibár keñil báñgi félaiye. Engori añáre zui firi sai de, aimma edere dekí de cíyari dat nái. Óbazi bát háite ocubida no óibo, en ói. Undur argún bekkún dhai aní, añçá bátor galar maze ebbe hoñcorer, sor hoñcorer, bilaiye duñrai farer né? Kiyá? Hé? Ei, Arkanor juwan ól, bilaiye zeilla fúana mas sur gorí háile añsar mare. Arkanor juwan óle bol kéla sai, sokka kélai, geram but kélai, henderet kélai, Free Fire kélai, 1xBet-or thiañ maijjé dóile. Raite raite báiyo, óbazi Spain loi de, Argentina loi final uggúa giyé goi, aiyér de 28 tarikot uggúa asé bóle. Aiyér de 28 tarikot uggúa asé bóli, ó iyalotí toiyari loiyé. Mobailor maze thiañ tuañ beri redi gorér. Bol kéla saiyó dóile, cúana mas sur gorí háiyo de. Cúana mas sur gorí há de bilaire zen girósse añsar mare, keñil báñgi féle. Arkanor zominor juwan ól bol kéla sai sai, kidnap gorí gorí, sokka kélai kélai. Zodi tuñí cúana suri mas sur goijjó dóile, Allaye tuáñre añsar mariyóre mithái banai félaile, keñil báñgi félaile mithái boniba, kolima no táile mithái boniba, mithái bonile beiman óle tuáñr galar uore uçiyóre cócca dhailiyó Arkanor juwan óle kissú gorí no faribá. Thík né? Aijja Arkanor juwan ól cúana mas sur goijjé de tolla keñil báñgi félaiyé de. Cúana mas sur goró de bái. Cúana mas sur goittó aiccí de no, bol kélaitó aiccí de no, bol kéla saitó aiccí de no. Arkanor zominottú maa bafe dhak marer de uwá, bainda góre dhak marer de uwá, girósor kuñre dhak marer de, keti holaye dhak marer de, gudaye dhak marer de, Arkanor maser gudar masi foijjonto dhak marer. Óne náki no ze? Inor hóbor loito aiccí de, bol kélaito aiccí de no. Bol kélaiyó dóile girósse añsar maribo, girós hon? Mató na ze? Bilair zen girós asé, Arkanor musolmanor girós asé né? Girós hon? Allah. Hon ze? Allah. Allaye añsar mari keñil báñgi félaile, ciyari dat félai di félaile, ciyari dat kunnúa hoó fare né? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kolimattú zetó ar dui ói zaiba goi, etó maze mithai boniba, mithai bonile tuáñre mormorai sabai hái felaibo, sabai hái felaibo. Etolla mithai no boniba, aiskrim bono. Aiskrim bono, kolimare dilottú zaito no diyo, átottú zaito no diyo. Sáhaba keram ólor jomaat, Saad ibne Abi Wakkas rodiyallahu taala anhur jomaat. Mone raká foribó, onorattú añár hotá iín. Saad ibne Abi Wakkas rodiyallahu taala anhur jomaator mujahidin ól beggúne gura zargúate doriyar lamai de, onor fúañti fúañti Amir sáb yó beggúnor agottú doriyar maze gura lamai diye, subhanallah. Ki lamai diye ze? Gura lamai de onor fore Allar rahámote, Allar uore tuwakkul gorí, bonda zettór maze, doriyar maze gura lamai diye, Allaye sair óiye né? Mato na ze? Allar modot aibó né no aibó? Ze? Allar rahámote Saad ibne Abi Wakkasor jomaat sóiyi salamote bóle, bara doijja faraiyóre, okulor hañsa súiye de thaimot, okulor kul súiyóre uore uçér goi de thaimor maze, uggúa gura yó bóle no more, uggúa manúic ó bóle no dhufe, alhamdulillah. Ki aiyé ze? Bekkún ki asé? Borabor asé, zinda asé. Okulor kul súiyóre zettór maze sáhaba keram ólor jomaat, Saad ibne Abi Wakkas rodiyallahu taala anhu ziba amir sáb asé, amir sáb hoódde, no dhoraiyó, ze Allaye basaiye, doriya fara aiccí de Allah iba asé, Allaye añáráre basaibo, thík né? كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. Beci beci hom cóingore Allah zate pake beci cóingor uore zitai fare, thík né? Ehón Saad ibne Abi Wakkasor jomaat zar gura loitte doriya farai baade fúanar uore uçí cum, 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 cum mari mari zettór maze Iran goler goi. Iranor beiman ókkole bóle ki óiye hoi faro né, ó bazi ól ki saila? Doriyar eçattú jin fori aiyér, diyo fori aiyér bóli hoó, ki fori bóle? Diyo, diyo fori. Ki fori aiyér? Diyo, diyo fori aiyér, bút aiyér bóli hoó, dhoraiyér bekkún. Iranor zaga sári di bekkún bóle mura goille goi. Subhanallah. Edin bóle cúkkurbar, edin ki bar? Cúkkurbar. Saad ibne Abi Wakkasor jomaat Iranot zaiyé de manúic uggúa nái. Cúna ruba furaiya, duan dan furaiya, gór bari sazo saman loi furaiya, uñth goru furaiya, goru sóol furaiya. Sáhaba keramor jomaat ólor amir sábe hoódde, feñço, feñço, feñço. Lo, lo. هذا من فضل الله. Ín Allah milai de añáráre lo. Eén hoi, male gonimot bekkún loiyére, no buzó bolla ze, borator maze ekzone, ek dháiye no, ekzone mon mon cúna faiye hoódde, subhanallah. Ki cúna 1 kezi 2 kezi no, ki ze? Mon mon cúna, ek mon no, mon mon, beci beci mon mon cúna ókkol fai baade, Saad ibne Abi Wakkas rodiyallahu taala anhur jomaat, Iranor ziyán rajdháni beci usol asé, ei usol rajdhánir uore Islamor felak, Islamor bouta, Islamor janda, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Islamor janda tuli di, jumar azan di, sáhaba keram ókkole bóle jumar nomaz foijje, alhamdulillah. Bái o dustó ar buzurg, ki hoilam de onoráre? Fudinna ketir maze faní furaibálla bande de bane, bane, uore na faní rai fare né? Hé? Beiman ókkole Islam dormo duniyaittú mitaibálla ze bandil, sáhaba keram ókkole doriya no mani, jum jum gorí zettór maze uore na faní fore fán foijje, beiman ókkolor bana asé né, siri felaiya. دشت تو دشت دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بہر ظلمات میں دوڑا دیا گھوڑے ہم نے، نقشہ توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے، زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے۔ Dhaktor Ikbal inire hoódde, sáhaba keram ókkole roid no mane, zor no mane, din no mane, rait no mane, doriya no mane, far no mane. Mainné né? Ki za fán giyé goi, uore na faní, no mate wa, ki faní? Uárinna dhólor faní zafán gorí dóñkor sáte zettór maze ek awaze bekkún giyé, beiman ól asé né, gat goillé goi. Hé? Arkanor zominor mujahidin báiyain ól, zobuk ól, juwan ól, aññí edde oniyó, sáhaba keram ólor dhólor faní fore fán, né? مغرب کے وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے سیلِ رواں ہمارا۔ Dhólor faní zafán zaiddúli aiskrim boniyóre, incállahu taala beiman ól táibo né, gat gola foribó. Mató na ze? Gat gola foribó. E hotálla báiyo, صاحب آج قوم کی خبر لو، خطروں کا سا اتفاق کر لو، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Arkanor hotá monot táibo náki forai félaiba de? De? Zuwa kélat táiba de né? De? Ke só báiya? Gairot táa foribó, gín fitta táa foribó. Eén uggúa hotá hoó de no né maincé ezzone ezzone. Ó fut! Tor maye toré zal moris kái no biya niki? Eén uggúa hotá hoó né? Arkanor juwan ólore, Arkanor morot fuaindóre, añárar maa óle zal moris kái biyaiye né náki dhútta moris kái biyaiye? Hé? Zal moris kái biyaiye de óile ki táa foribó? Hé? Gín fitta táa foribó. Bol kélar de Argentina loi Spain loi. Eke só báiya. Bol kélar de Argentina loi Spain loi. Argentina ma musolman asé né? Hé? Mato? Itara zitile kaf hare dibo hoiye? Israilore dibo hoiye de. Hare? Israilore dibo hoiye de. Itarare zodi añára sarfut gorí dóile, itarare ki goijjí dóile? رضا بالكفر كفر. Oná hoité hon óile abar sáf tarare. Kufuri loi razi ónnano kufer. Kufuri loi razi ónnano ki ze? Kufer. Ei hísabe itarare zodi sarfut goijjí dóile, no buzó falla de, mas ar uottú cúana mas sur gorí ailam de. Cúana mas ki gorí aiyí de? Sur gorí aiyí de. Bilaire girósse ki mare? Asár mari ki báñgi de? Ei, Arkanor juwan ól Argentinar zodi thanot dóile, bái ó, girósse asár mari keil báñgi dibo, Arkanor zominottú át dúai felaibo. Buzá faijjí né, no buzó onorá re? E hotálla bái ó, ikká só ze. Añárattú hóbor nai de. Ikká só ze, onorá hoi faro né? Itará hoi no faribó. Añára, onorá iín toskara gorí itarar fúnai di diya. Onoráttu monot asé né? Ki? Eén hoilé, añárar decót añára mosóit bañdí faijjí né? Mato. Modorasa bañdí faijjí né? Efzana bañdí faijjí né? Kiyá? Kiyang bañdí faijjí né? Iskul? Zadi? Kiyá no fari hoó sai ze? Kiyólla hoó faro de? Ítara lon lon kom fiyóbu. Ordar no de, mosóit modorasa bañdíbolla. Wajá ki hoó faro de? Mosóit modorasa bañdíle ítarar nicáni táki zaiboi. Honó decóttu sáiggor ói ailé oto mosóit modorasa asé, eçé musolman accíl de no ki? Thík né? Eén hoibó de yíanolla ki bainto no de de? Mosóit bainto no de de. Ze zagar maze zadi no accíl, e zagar maze zadi nize bañdí diyé né? Mato na. Ze zagat mosóit accíl, mosóit yíanoré báñgi kiyang bañdí diyé né? Kiyá? Kiyá hoó sai? Ítarattú edún zadi laadde no. Zo zo thuni lagón. Kiyólla bañdí de fán né? Yián beci deri óitte, ta sátai juweng óitte, beci deri óitte, ere Buddhist ókkol accíl de zaga. Noóile sóiya hodún zadi asé. Eén hoibólla, ítara iín ki bañdí diyé de? No mate wa. Oná deikkó né, ónobo, añárar thána cúkur uttor dhákottú Moknama óde, Moknamar Haiyafuror thongi óile oná bekkún no sino. Añára Halagá óde jamaat óde bettú no dehó niki Haiyafuror thongi. Haiyafuror thongire eçe uçíte dua bout din lage. Bout gonthá lage, bout din homor, bout gonthá lage. Hé dur Haiyafur thóngkir agar maze zadi bañdí diyé dé. Héçe ítara fuñzito zaibo de no, onikka? Mato na ze? Kiyólla bañdí diyé de hoó sai? သူတို့ အမိ တရားပေါ့။ သူတို့ အမိ တရား။ သူတို့ nicáni, ítarar nicáni rakí sówa. Eçé bout din ottú Buddhist accíl en hobolla. Thík né? Bái o dustó ar buzurgó, iín ore de tamma, iín ore de potubi, tarik forai no felaiyó, beci dure báfa foribo. Aijja azadi no tonor harone Baitullar maze fulic aiyé de unore Mog buli hoó de no né, azadi nai de tolla. Mone raká foribo onorattu hotá iín. Endilla, bái o dustó ar buzurgó, Sultan Mahmud Goznobi rahmatullahi alai, waz hontú hoó, ke ki onorattu mone asé né? Íbaye Hindustanore azad gorédde thaimot azad gorí felai baade dekédde zaga bozaga murti ókkol, kiyang ókkol, zadi ókkol. Iín ebela musolman azad óile iín raibó né báñgi felaibo? Sab ek kuturiti báñgi felar. E tunot beiman ól bekkúne aiyére Sultan Mahmud Goznobi rahmatullahi alaire thong peng gorédde bóle. Norom sorom gorí aiyére hoódde, asé na keén cók gorédde? Hoódde, bacá sáb, bekkún báñgileyó añárar e Allah uwá no báñgiyo na ya. Ítarar Allah íba, amate uwá. Ítarar Allah, Allah no sino ítara? Sówa. Hé, íba ari. Íba ekká no báñgiyo na goi. Íba zodi one no báñgo, íbar bodolar maze one zedin mago, edin diyum, zin mago, in diyum. Zedin cúnar ufa mago, edin diyum. Íba ekká no báñgiyo na. Eén hoiyé. Sultan Mahmud Goznobi rahmatullahi alaihi bóle, eçiya emarjensi palimen mataiyé, uzir nazir ókkol loiyóre biyasanat boiccé. Biyasanat boiccé hoódde, itarate e murti íba no báñgito hoór. Báñgile gom óibo, no báñgile gom óibo. No báñgidde óile zedin cúnar ufa magi bóle, edin dibo bóle itara añáráre. Uzir nazir ókkol ek awaze hoódde, hedún jinis báñgi felaiyé, íba no báñgile osubida ki asé? Tók goi na, uggúa jinis íbaye ki goríbo? Íbar bodolar maze añára zodi beci beci cúnar ufa faidde óile, íin loiyóre añára ostro kini faijjum, añára musolmanor kuwot beci doro óibo, mozbut óibo, ei hísabe añára cúnar ufa de din loiyé na. Hoódde no báñgile no báñgi tók goi. Bacá sábe hoódde, ekkene gorí tuáñra wait goró né, añí ekká báfi sai. Bacá sábor nam ki nam? Oná namate Sultan Mahmud Gaznobi. Sultan Mahmud Gaznobi. Be hoódde tuáñra ekkene gorí wait goró, añí ekkena gorí báfi sai goi. Báfedde e somot bacá sáb gúmot fori giyói. Bacá sáb ki fori giyói? Gúmot fori giyói de, dekédde kiyamotor math kayem óiye. Kiyór math? Kiyamotor mathor maze fírista duwa aiyére, ikká sódiya. Ei ki? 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 Aiyó, buijjí, buijjí, añí. Ín hone no goré né ki uçá? Ikká só. Kiyamotor math kayem óiye. Etúnor maze fírista duwa aiyére, Sultan Mahmud Gaznobire. Howa fírista? Duwa fírista aiyére hoódde, uggúaye hoódde, íba jahannamor fírista uggúa aiccé hoódde, íbare hoódde jahannamot nizagói foribó. Jonnotor fírista uggúa aiccé hoódde, íbare jonnotot niza foribó, íba beci boro buzurgo bacá. Íbare jonnotot niza foribó, jahannamot niza no faribi. Jahannamor fírista hoódde, íbare jahannamot niza foribó, kiyólla hoói fare né? Hoódde íba but bese óiya. Íba ki bese óiya? But bese óiya, hoódde íbare jahannamot niza foribó. Jonnotor fírista aiccé de íbaye hoódde, no, íba beci nomaz dua foré de manúic, gom manúic, bála manúic, íbare jonnotot niza foribó. Hé, hoódde thaimot bacá sáb gúmottú búm gorí tán faiyé. Tán faiyére ene uzir nazir ókkolore hoódde, no buzó, ekta gui ekta boang, esane ful militari sáb ókkol ziín boro boro asé, bekkúne dhake hoódde, ehón báñgi felo íba. Ehón báñgi felo íba. Ehón báñgi felo. Hoódde kiyá bacá sáb? Hoódde bazi, íba no báñgile añí but bese óiya bóle. Añí ki bese óiya? But bese óiya bóli no faijjum, añáttu but báñgi óiya ówa foribó, báñgi felo. Báñga cú zettót dóijje, uittorá bóle ó keskesar de, keskesan, ó bazi, onor foór dóri bekká no báñggo né hoór. Ki foór dóra, toór dóra? Báñgi félo! Báñgi félai mottor dekédde ze baáttu muthí kini gorí lebel diyé de bóle, fitolor lebel diyé de, bútore bóle híra, johár, cúna, rufa fúraiya íba. Zetór muthí edún cúna rufa bóle. Etolla íbare muthí hísabe ador gorí no báñgito hoiyé de no uitará. Bútore cúna asé de etolla no báñgito hoiyé de. Cúna but báñgi félonor fore uitará dito sail de cúna yáttu aró beci faiyé né hom faiyé? Íbare hoó de Sultan Mahmud Goznobi. Íba yá Sultan Mahmud Goznobi. Héttor boro baccá íba. Buijjó né, no buzé? Ítarar nicani táa dóile, bái o dustó ar buzurgó, ítara eddin dawa goríbo yían añárar dec. Thík né? Arkanor zominor maze Arkanor zominor musolmanore mosjid modorasa hefzana baindé no de de. Musolmanor nicani añdai féla faiyé de. Thík né? Añárar fothó mari boicce zakka fothó. Tekka loke maitto no de. Tekka ítarare aib no goijjé, zena goijjé niki? Ki hoór no de? Ei musolmanor nicani no tók. Dari loi bóle biya gorí no fare. Dari ítara dhahati goijjé niki? Kiyá goijjé de hoór no de? Musolmanor nicani ki gorí félaiye de? Mithai féla faiyé de. Ei, e Arkanor zubok ól, juwan ól, ze zate añárar nicani añzai felaito sar, e zat unore duniyaittú mithaibolla aiskrim boniba né mithai boniba? Há? Aiskrim marha boniba náki mithai marha boniba? Mithai zodi bonot dóile mormorai sabai hái felaibo, mone rakiba, te dhithaba, te dhithaba, te dhithaba. Huciyar. Ei Sultan Mahmud Goznobi rahmatullahi alai. Eddin ratiya, eddin ratiya, ke soziya? Eddin ratiya bóli báiye, cáhi lebas, baccáir yuniform ziba asé íba kúliyóre, amfam maincór dhoil bazu gat di, ecáror nomazor fore, gutgudi andáror maze, gutgudi andárot, fara fara, goliye goliye berar, cóinno háliga. No buzó falla de. Fara fara, goliye goliye berar de. Hon góror maze duar mela asé, sai goliyoré sular gán niboilla. Ze? Fara fara, goliye goliye berar de, hon góror maze duar kúla asé, saiyoré beteri wa niboilla. Ze? Ze? Hon góror maze baf jamatot giyói, bodda hospital giyói, mamma baiccór bóli hoiyóre kemp unnúicot giyói. Saiyoré asé gori 5340703010 mari goillói. Hoçé medamoré sar goillói diya. Medam hodún asé endilla. Ki? Medam hoódde 534070103010 mari mari hoódde. Gurádde hoçé asó hon hoóbo. Aram óiya. Baba tin din giyói ni, bodda Kosas Bazar kelatuli giyói né, mamma bubuttú baiccór bóli théng ali giyói né, ga ga goromot gom no lagedde górot ekká beró bái na, aram óiya. Ainsi gula asé górot. Ki asé bóle? Ainsi asé hoóde, hái faribá. Ibá keñsa ainsi náki fon ainsi hon óibo? Na buzó? Medam edde sar dol óiyere bái o dustó ar buzurgó. Zena goredde bái, maiyafuain morotfuaindór loi mati fare né? Mato na ze? Maiyafuain morotfuain loi tin kisimor maincór loi mati faribó. Ho kisimor manúic? Ona zaiba goi niki modde tara? Aku? Oiyóra? Hé, zaiba goi niki? Ó, 8 nombor. Ikká só báiya. Ikká só báiya, ho kisimor manúic? Maiyafuain tin kisimor maincór loi mati faribó. Ho kisimor manúic? Añí onorare hoói de. Kela. Kela sinó né ze? Fona kela ari. Fona kela. Bilai aibó né? Fona kela bilai aibó né? Hé? Saba. Ikká saba. Ikká saba, añí hoói onorare. Bilai fona kela kiyólla aibó, fona mas há de, fona kela aibó né? Bát há de. Fona kela aibó né? Nai. Burá maa uggúa dat furi giyói. Híbaye bazarot zaibar cómot fuaré ordar diyé de, "Fut, añálla kela anis." Kiyá? Añí dat furi giyói hísabe ussó dussó di fona mas tona mas iín añí sabai no fari. Kela di maki óilo, uf, dudor bandi asé de iín maki diyére, iín dháli diyére, duwá faní diyére bát hái fari añí. Añálla duwá kela anis hoiyé. Tóile yá maye kela há né? Onottú mata foribó de. Há né? Há. Aiyó. Bilaiye? Bilaiye fona kela no há. Maye? Há. Ar uggúa fuar dhúlinor maze yá muthé mas 2 mas óiye de, ba mar feçottú óiye de. Éilla uggúa fuar dhúlinor maze asé. Íte kela háibo né? No háibo. Ene íte kela háibar ofuzotto, kintu íte kela sine né? Íte ki sine de? Mar dudor bat sine de, dud sine de, kela no sine. Aiyó ze. Ebela bazarottú fuaye kela aní góror duaror maze aijjé. Eriyóre íte pesaraf goittó giyé. Ziyót aijjé yíanor dhákettú maa asé. Ziyót aijjé yíanor dhákettú bilai asé. Ziyót aijjé yíanor dhákettú gura fua uggúa dhúlinot asé. Tiní zonor mazóttu gorí kela gún aijjé de, eriyóre íte baáre zaito giyé de. Mar dhákettú kela aille ocúbida asé né? Kiyá? Ainné de maálla. Háile ocúbida nái. Bilair dhákettú kela aille ocúbida asé né? Nái. Kiyá? Bilaiye ki no há? Kela no há. Gura fuar dhákettú kela aille ocúbida asé né? Kiyá? Gura fuaye kela no sine. Thík né? Bái o dustó ar buzurgó, tin kisimor maincór dhákettú zeén kela erile ocúbida nái. No buzó? Duniyair maze manúic ódun tin kisimor asé, maiyafuaindólla. Hodún buri mar há beçain. Buri mar há beçain hodún no. Fuaye kela ainné de bazarottú hálla. Mató na ze, maálla, maye kela háile ki nái? Ocúbida nái. Maiyafuare Kutufalongottú balu ali ainné de hálla. No mate. Tóile e zamair dhákettú de maiyafuar neçe guná óibo né? Kiyá? Mammaye kela, fuaye kela ainné de hálla. Maálla. No buzó babaye. Futune mare ainné de balu alittú hálla, añálla. Ei zaba añár dháke añár bou neçile, añár bou añálla matile guná óibo né? Maye kela háile zeén ocúbida nái. No buzó, maiyafuallá morotfua zibálla ainné íbaye matile ocúbida nái. Buriye kela háiye fán. No buzó falla ze? E beçallá maiyafua ki gorí faribó? Mati faribó. Aggúa mati faribó, no fare né? Ar hodún bilai mara asé. Ki asé? Bilai mara, bilaiye zeén ki no há? Mató na ze? Kela no há. Asé né? Kela zeén bilaiye no há, éilla hodún bura foroc ói giyé de bura manúic asé. No buzó, 80, 90, 100 baraiyé, dat tat fori zuon ói giyói, sul tul fagi bekkín semai dhol ói giyói, laçi sára añçi no fare. No buzó falla ze, híba bát eri fanot de sabai no dile hái no fare. Hap, hap, hap gorí de. Híba aijja more na háilla more biccá nái. Honikka mela tela gorér buli hoilé manúic hodún zuma gorí ikká zargói niya, híbar honó no dhakiya, híba hí zagói ikká. Tui tará hoódde iman sar dada hoçé zodde, hó tuáñra hoçé zodde, hoódde añára ita bakka zodde, añí zedde tuáñra dhaikké né, hoódde hán moribó. E soda, ze burare dhaikké né no dhake, no sine manúic dile zagói, íba fótora bura ói giyói, í zeilla, éilla manúic íbare foriyad zeribo uggúa lagai dile íbaye goríbo né? No mate ba? No mate? Íbare hóraf nozore saibo né? No saibo. Íba ki bilai? Bilai zin ki no há? Kela no há, bura yó maiyafuain no há. Ibá e maiyafuain no sine, éilla burar loi maiyafua mati faribó, éilla burar loi. أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال والنساء. Allah Kuran Córifot hoiyé de, abar saf asé noóile buzá loi zo. Héilla bura maincór loi maiyafuain ki gorí faribó? Héilla hodún bura asé honnúa, buri mori giyé de 4 bosór ór. Ibá aijjó mon keñsa asé ene. Maiyafuain deilé ar boi rastar dhákottu zunga zuni ibá, asóror baade yián ttu ene fana hái boi de, dada eçé ki? Ki hoó de ene boiccí deri? Kiyólla eçé boiccó de, en hoilé in no hoó, ene fana háito boiccí deri en hoó né, kintu asóror baade meçam ódun intu garit uçí gudun saá de ibá. Ibá bura né naki? Bura óiye de asé, mon keñsa né no keñsa? Mon keñsa burar muúntu maiyafua zai faribó né? Ibá bilai no. Ibá bilai no. Ar uggúa asé fua. Ze fuaye kela no sine, íbar muúntu kela eri fare, thík né? Éilla hodún manúic asé, zuúne maiyafuain kiyólla banaiyé no sine. Mesal gura fua. 3 bosóijja, 4 bosóijja morotfuain sine ki no sine? Maiyafuain kiyólla banaiyé no sine. Gura fua ezin kela kiyólla banaiyé no sine. Gura fuain hodún asé úne maiyafuain kiyólla banaiyé no sine. Éilla gura fuaindór loiyó hon mati faribó? Maiyafuain mati faribó. Maiyafua bilair loi mati faribó, no buzó burir loi mati faribó, gura fuar loi mati faribó, no buzó Allah zeilla kela, burir loi aníle osubida, burir muúntu óile osubida nái, no buzó bilair muúntu óile osubida nái, gura fuar muúntu óile osubida nái, maiyafua zibáre zalla ainné ibar muúntu gile osubida nái, zeilla bura maincór muúntu gile osubida nái, gura fuaindór muúntu gile osubida nái. Yar fore meçame saror fuañti ek sátit goliyóre, no buzó Allah de sáti óiye de ekkán, ítara át óiye de hoán? Sáti hoán? Át sairgán. Meçamor diyan? Namaz hoá. Saror diyan. Ítar ekkán sáti dóijje, uibar ekkán sáti dóijje. Yát hoán giyói? Sáti duniyai mili hoán dóijje diya? Diya át hoán giyói? Ar hoán asé? Ítar ekkán diyé de maiya, meçamor hañdot, íbar ekkán diyé de ítar hañdot. Dunúzone ek sáti loi hañdor maze át di, boloke boloke zai hoódde, "Letrin faiyó né? Thukin faiyó né?" En hoódde un, no buzó Allah, buri né naki bilai, naki gura fua? Buri yó no, bilai yó no, gura fua yó no. Thík né bethík? Un loi mati faribá né? Un loi mati no faribá. Aijja añárar decót mater né? Maton né? Matonor dara hórabi beci ór né hom ór? Ín no hoóide thaim giyé de tolla. Bái o dustó ar buzurgó, e hotálla añárar decór maze e hotálla Sultan Mahmud Goznabi rahmatullahi alaihi ecáror fore gutguti añdáror maze baccáyi lebas kúliyóre boloke boloke fara fara gúredde. Haro góror duar kúla asé, saiyóre sular liboilla no, beteri sur goríballa no. Fara fara gúredde kiyólla hoibar ni, gorib gurbar hóbor loiballa, hóbor loiballa. Har hóbor loiballa? Hon góror maze hána háibar zai no fare. Hon góror maze biyaraim asé nái, hon góror maze hañdar hañdar, hon góror maze añcer. Inor hóbor loiballa baccá zab ratiya gúm no zade, iye neta. Gorib gurbar hóbor loi diba neta, Sayyidul Koume Khadimu. Koumor neta óiba wa, ziba koumore hédmot gorí za, koumor hóbor lo. Ibá óilde neta, thík né? Etolla añára Ruáingga neta ól, ze ziyót asó beggúnore añí e hotá request goijjóm de, e hotá onuród goijjóm de bái. Sultan Mahmud Goznabi rahmatullahi alaihi ze ratiya cóinno aliga gorib gurbar hóbor loiballa fara fara gúrer goi. Ó Arkanor juwanor neta ólle, añí edde honíyo sit no tuwai, pawar no tuwai, foicá no tuwai, 80 bosór foijjonto dhufi zargói de koumor, koumore tuli loiballa sókor faní zai, dari bizi badi sina bizi zargói de, jubba bizi zargói de, bazu bizi zargói de, koumor sókor faní fuñsi loiballa. Allah añárar neta ól beggúnore toufik ata formok. Allah añárar neta ólore koumor sókor faní fuñsí loiya bonibálla, koumor dhufi zar goi dunore tuli loiya bonibálla, Allah beggúnore toufik ata formok. Kiyá hoibar no bái? A bái, goru zoraibar, sóol zoraibar age bicí loi hárahári hodúa. No buzó, añárar decór maze age kurbainna goru zoraito diye, ín fuainde no siní de añára sintam. Goru uggúa zoraile mottor fuaye aiyóre hoitó, "Baba, fodona waá dicce na?" No, hoitam na? No mato. Ar zone hoódde, "Tui uçá gelde cúkkuar zorai diba híle yos. Aba, ítare no dis, añá dis." Há? Aijjó goru zorai ne? No mate. Goru no zorai dile di fodona loi hárahári. Arkan azan no dile di cíl loi hárahári no diyo, gorur fodona loi hárahári de fán. Aijjó goru no zora. Aijjó Arkan azad no, cítkar hári no do, cíttua tui no diba. Incállah, Arkan zettót azad ói zaibo goi, zoror fuçar dhoil miliyóre, ettefak óiyore, moidanot zai zettót maze beimanore gat golai felaiyum. Mithai boni no boniyóre, soklet boni zettót maze moidanot lamiyum, beimanor gat golonor fore, ettót maze anzilin nasa manaziluhum, lume nerame. Lume nerame ze ziyánor uore toiyar, incállah aái zaibo goi, thík né bethík? Aibó né naki no aibó? Agottú loti goru zoraibar agottú fodona loi hárahári de fán. Aijja bái o dustó buzurgó, Arkanor koum házar házar lokkó lokkó doriyaye goba dedde no né, bingi zale goba dedde no né, dan kuçaye goba der, dumburuye goba der, gaze goba der, Arkanor zomine sakki der, lowor tana furaiya de goba dedde no né. Ei koumor hóbor loibálla moidanot lamo, zoror fuçar dhoil ettefak ó. Agottú loti bicí loi hárahári no diyo, fodona loi hárahári no diyo. Zar kualot asé, tar kualor maze aái zaibo goi. Hárahári dile no aibó, hárahári dile no aibó. Aibó né? Mato na bái? No aibó. Zar mukkoddorot asé, tai fai zaibo goi. E hotá la bái ó, Sultan Mahmud Gaznabi rahmatullahi alai. Ecaror fore cóinno aliga badcáyi dheres kúliyóre goliye goliye fara fara beradde, har hóbor loibálla? Gorib gurbar? Ettunot badcá sábe hóbor de de. Gótona lamba, zañí hoóne toi ziyum, thaim furai giyé. Asé de yián munajatolla laibo. Allah toufik dile, iyór maze waz arekkán óibo, horai de bicibbar din. Allah toufik dile, onorá dua loi yián tuli de abar cúru goijjum. Madi sábe hoiyé de 11ta baze furai dibálla. Ei hísabe 11ta baze ar goi dua dai arekka bec óibo. Ei hísabe añí céc gorí né ze, onoráttu bidai loito sair, onorá bidai don né ze. Bái ó, bái ó, añí onorálla dua goijjum. Onorá añálla ekká dua goríba deri ze faribá né, incállah. Añí uggúa gunágar bamboijja onorár bolokot foóñsi ai. Añí hoói de no, Allah toufik loi zeddúr hoó fore, eddúr hoói faijjí de. Añár bol ekkán de hoói no fari. Eddúkot furai gilé yó, incállah, onorálla wada, Allah amáre zinda raikké dóile, Allah abbar yó tanaile, yián tuli di waz cúru goijjum. Añí eddúre céc gorír. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك. اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت. اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تحاسبنا يوم القيامة. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا أول الأولين. يا آخر الآخرين. يا إله العالمين. يا أغفر الغافرين. يا أنصر الناصرين. يا ناصر المظلومين. يا أكرم الأكرمين. يا أرحم الراحمين. Allah, añára hodún gunágar, siyakar, bodkar, onor dorbarot tuli dua gorir Allah. Allah, añára duniyait no gorí de honó guná baki nai Allah. Allah, zedún guná goijjí, sogira guná, kobira guná, cirik guná, bedat guná, dinor raidor, foror andáror, noya furana, beggún gaththí bañdí matár uore loi. Allah, ar zibonot no goijjum buli pakka erada loi goijjí de ín loi corminda ói. Allah, añára beggúne ijtimai toba gorir. Allah, de añára beggúnor zibonor gunáre maf gorí de Allah. Allah, aijjar mojlisor maze suk tuli sailé Allah, ulamaye keram ól, háfeze Kuran ól, murubbi ól, juwan ól, Allah, gura gura dudor zadu ól, fordar bútoror maa boinain ól, Allah, hás gorí ze foriya fuain de, rasta bai añçibar somot tor nurani foricta óle fak bisai de de foriya fuain ól. Allah, beggúne sukor faní felai felai, Allah, tor hañsé guzori guzori foriyad gorir. Allah, de añárar zibonor gunáre maf gorí de Allah. Allah, añárar dada dadi, nana nani, maa baf, horori, ustad cagirid, deci baci zedukkún duniyaittú fura giyé goi, beggúnor kobor azabore maf gorí de Allah. Tamam duniyar musolmanor gunáre maf gorí de Allah. Hás gorí Bangladecor guná Allah Rohingyaye buzí no faribó. Bangladecor sorkar, gerami, pablik beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Bangladecore cúnar Bangla banai de Allah. Allah, Belure de Fiji de Belgula de Brazil foijjonto sára duniyar maze Rohingya sára bóle dec nai, Rohingyattú bóle dec nai. Allah, dec sára Rohingya ólor gunáre maf gorí di, Rohingyare Arkanor girós banai de Allah. Rohingyar hókor maze Arkanore azad gorí de Allah. Terfalor tole Allah, ar hotodin zibon haçaiyó Allah. Allah, haindá báñgi faní uçí. Allah, biza fura Allah, ar hotodin zindigi goríyum. Allah, tui añáráre decór girós banai de Allah. Arkanor zominottú maa bafe dhak mare dinor. Allah, kobul goríyore añáráre Arkanor koborostáno ziyarot goráiballa toufik de Allah. Arkanolla mehénnot goródde báiyain ól, neta ól zetará asé, Allah, mujahed ól zetará asé, Allah, beggúnor zibonor gunáre maf gorí di, tarár jan mal izzot abrure hefazot forma Allah. Tarare soriya banai Arkanore azad gorí de Allah. Allah, tar biyaram alor biyaramore cefa gorí de Allah. Bekasure banasé de kodi alore halas gorí de Allah. Mongdu thaunor bacinda Anuar edde Rofik bái Malaysiar zominottú duar lá daraz goijjé de Allah, Rofik edde Anuar dunu báiyor Allah, zibonor gunáre maf gorí de Allah. Allah, tará dunu báiyor maa baf, bái boinain, deci baci, woton Allah beci fetturer boli ór Allah, musafer har kuja bashad, watan ra yad mi darad, che bulbul dar kafas bashad, chaman ra yad mi darad. Allah, fizarar bútorar bulbuliye bar manot gorí, Rofik edde Anuar aró zedún Rohingya báiyain ól bidec asé, beggúne nizor wotonor monot gorér, maa bafor monot gorér, bái boinaindor monot gorér de. Allah, tui sailé faros. Allah, tui bout bosór baade Yakub alaihissalamore nizor fua Yusuf alaihissalam loi mulakat gorá faijjós. Allah, Rofik edde Anuar dunu báiyore Allah, maa baf loi mulot óibolla toufik de Allah. Nizor bái boinaindor loi mulakat óibolla toufik de Allah. Tará ziyót asé, yó maze asmani bala, zomini bala, tui basai raikko Allah. Tará rizikore barat gorí de Allah. Aró zedún Rohingya juwan ól, murubbi ól, bái boin ól, dec bidecor maze zindigi gorér beggúnore asmani bala, zomini bala, tui basai raikko Allah. Bekosure bonna asé de kodi ólore halas gorí de Allah. Añár cóño bái Hamidullah Mazi, mastor Hamidullah sáb, aijjar mahfil ze moksode kaim goijjé, ar moksod adonare fura gorí de Allah. Allah, alem ulamare muhabbot gorí de. Allah, murubbi ólore muhabbot gorí de. Allah, foriya fuaindore ador gorí de. Insa ibar zibonor gunáre maf gorí de Allah. Ibar bái boinain, fuain Allah, tana miya bibi egana guci beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Hás gorí nizor baffa bóle Allah, duniyaittú fúrai giyé goi, maa bándali asé. A maa, maa, ziba hayat asé, ibar matár sul zete hayat daraz gorí de Allah. Mori giyé de babar kobor azabore maf gorí de Allah. Ibar bái boinain zedún bidec asé, beggúnore asmani bala, zomini bala, tui basai raikko Allah. Allah, tarare gari gura di fulicor dóra farattú basai raikko Allah. Hás gorí nizor bái Ershadullah sáb, tui Allah dorhás goijjí bóli ór Allah. Allah, aijjar mahfil aizon gorí Allah, bái Ershadullar Allah, jumla muckilatore asan gorí de Allah. Musafiri zindigire asan gorí de Allah. آزادیاں کہاں اب ہم نے گھونسلے کی، اپنی خوشی سے آنا، اپنی خوشی سے جانا۔ Fitrar bútore bulbulittú zen azadi nái. Allah, musafiri zindigi goródde Ruáingga ókkolottu azadi nái. Allah, Ershad bái ete Allah, zedún Ruáingga bái boin ókkol bidec asé, Allah, tarár zindigire asan gorí di, Arkanor azadir zanda át loiyóre Arkanot zaibálla toufik do Allah. Ershadullah báiyor matár sul zete hayat daraz gorí do Allah. Rehen sehenor muckilore asan gorí do Allah. Allah, bái Hamidullah sáfor egana guccí, bái boinain, bái futain, baziyain, bainain, baniyain, mouain, halain, muiyain, sasain, jedhain, dada dadi, nana nani, ór egana guccí zedún asé, beggúnor zibonor gunáre maf gorí de Allah. Allah, aijjar mahfilore kobul gorí, bái Hamidullah sáb óite ibár bibir zibonor gunáre maf gorí do Allah. Tana beggúnor rizikore farot gorí do Allah. Bái boin bidecot di tarár rizikore farot gorí do Allah. Allah, aijjar mahfilor maze ze hotá hoó gín añár golti óile maf gorí do Allah. Bái Hamidullah, mastor Hamidullah sábe ze thiañ foicá hóros goijjé inor behétorottú behétor bodola do Allah. Sarmila bála amol nizor mori giyé de bafolla, bái bondhulla goríballa, beci beci goríballa toufik do Allah. Ze bái indi waz fúni át tullí, waz fúniyóre át tullí, beggúne Allah maibar age age Allah añárar zibonor gunáre maf gorí de Allah. Ei mosjidor tamirator maze hissá loiyé de bái boin ókkol beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Allah, baki asé de mosjidor hamore ettefakor sáte beggúnore fura goríballa toufik do Allah. Allah, mosjidor musolli ókkolor zibonor gunáre maf gorí do Allah. E moktobot fonná foré de fuain ókkolor zehén ókkolore kúla gorí do Allah. Allah, fura Rohingyar gunáre maf gorí do Allah. Tamam duniyar musolmanor gunáre maf gorí do Allah. Allah, añárare kobor azabor zarat, jahannamor azabottú bazai raikko Allah. Allah, añárare moribar somot la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalima corif fori fori duniyattú zaiballa toufik de Allah. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.